Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 3. Kehˉsaˍ Tiˍbeˍriˆ uˉ peunˍ ve 15 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Ponˍtiˆ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ ve, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍroˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve, Iˉtuˆrehˇ leh Taˍraˍhkawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍroˆ ve awˬ nyi paˍ Hpiˇliˇpuˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve, Aˍbiˆleˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Luˇsaˍniˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve leh, Aˍnaˆ leh Kaˍyaˍhpaˆ paw hkuˇ lonˉ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Zaˍhkaˍriˆ ve yaˇ paˍ Yoˇhanˬ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ paˇ awˬ kui teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve baˆtiˆsaˬ awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Heh puiˉ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kuˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu taˍ loˬ. Yawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ lehꞈ te-oˆ. Lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ le le htaꞈ g'a biˇ la piˇ leh, hk'aw uiˍ ve i ve teˇ shiˍ le le htaꞈ g'a nehˬ la piˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hteˇ la piˇ leh, maw maw nehˬ nehˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ leh leˆ leh g'a k'awꞈ gu piˇ tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ, tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ laꞈ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ tuˬ laˬ ve chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve, Vuiˇ haiˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ la tuˬ ve nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, a shu nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˆ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw taˇ ca dawˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ, suhˆ cehˬ awˬ hkuiˉ peuˍ lo ceˇ ceˇ teh taˍ peuˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ le le htaꞈ htu baˬ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ k'oˆ ve, Hk'e te k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, A poꞈ nyiˇ hk'oˆ cawˬ ve chaw lehˬ, a poꞈ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Caˇ tuˬ cawˬ ve chaw htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te-oˆ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tuˬ yawˇ geh laˬ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hkawnˍ shaw keunˍ ve awˬ hk'oˆ awˬ leuˉ taˇ ca shaw, tehꞈ yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, A shu ve mawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ ca hiˉ yuˬ. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve ca k'oˆ leh heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ te. Nawˬ hui g'a ve ha pa hpfuhˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ, tehꞈ yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ dawˇ law chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh naˍ? Yawˇ hui a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve teˇ g'aˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve hkuiˉ nuˇ caˇ htaꞈ hpui tuˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ te maˇ keunˍ. Yawˇ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˬ hpeuˇ tuˬ vawˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve caˬ jawꞈ kuiˬ htaꞈ kehˬ leh shiˆ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˬ shiˍ htaꞈ caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw pfuhˇ keu tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ cuˉ htaꞈ lehˬ maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo tuˉ baˬ tuˬ yoˬ, tehꞈ Yoˇhanˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, chaw chi ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, yawˇ awˬ nyi paˍ ve awˬ miˇ ma Heˍroˍdiˆ htaꞈ heuˆ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ te ve awˬ haiˬ hk'a peu-eˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ Yoˇhanˬ htaꞈ htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve yoˬ. Heˍroˆ lehˬ, po la htaˇ yawˇ te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, awˬ haiˬ chi teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ te ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ htawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma hpaw la leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha aˉ pui k'aˍ awˬ to hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇsehꞈ yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ hui dawˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ pa lehˬ, Eˇliˆ yoˬ. Eˇliˆ ve awˬ pa lehˬ, Maˍsaˆ yoˬ. Maˍsaˆ ve awˬ pa lehˬ, Leˍviˆ yoˬ. Leˍviˆ ve awˬ pa lehˬ, Meˍlaˍhkiˆ yoˬ. Meˍlaˍhkiˆ ve awˬ pa lehˬ, Yaˍnaˆ yoˬ. Yaˍnaˆ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇsehꞈ yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ pa lehˬ, Maˍtaˍhtiˆ yoˬ. Maˍtaˍhtiˆ ve awˬ pa lehˬ, Aˍmoˆ yoˬ. Aˍmoˆ ve awˬ pa lehˬ, Naˍhoˍ yoˬ. Naˍhoˍ ve awˬ pa lehˬ, Iˉsaˍliˆ yoˬ. Iˉsaˍliˆ ve awˬ pa lehˬ, Naˍgehˇ yoˬ. Naˍgehˇ ve awˬ pa lehˬ, Maˍaˆ yoˬ. Maˍaˆ ve awˬ pa lehˬ, Maˍtaˍhtiˆ yoˬ. Maˍtaˍhtiˆ ve awˬ pa lehˬ, Seˍmiˆ yoˬ. Seˍmiˆ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇsehꞈ yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ pa lehˬ, Yuˇdaꞈ yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇhaˍnaˆ yoˬ. Yoˇhaˍnaˆ ve awˬ pa lehˬ, Reˍsaˆ yoˬ. Reˍsaˆ ve awˬ pa lehˬ, Seˍruˆbeˍlaˆ yoˬ. Seˍruˆbeˍlaˆ ve awˬ pa lehˬ, Saˍlaˍteˍlaˆ yoˬ. Saˍlaˍteˍlaˆ ve awˬ pa lehˬ, Neˍriˆ yoˬ. Neˍriˆ ve awˬ pa lehˬ, Meˍlaˍhkiˆ yoˬ. Meˍlaˍhkiˆ ve awˬ pa lehˬ, Aˇdiˆ yoˬ. Aˇdiˆ ve awˬ pa lehˬ, Kawˇsaˍ yoˬ. Kawˇsaˍ ve awˬ pa lehˬ, Eˇlaˍmawˇdaˆ yoˬ. Eˇlaˍmawˇdaˆ ve awˬ pa lehˬ, Eˇraˆ yoˬ. Eˇraˆ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇsheˍ yoˬ. Yoˇsheˍ ve awˬ pa lehˬ, Eˇliˍsaˍ yoˬ. Eˇliˍsaˍ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇreˍ yoˬ. Yoˇreˍ ve awˬ pa lehˬ, Maˍsaˆ yoˬ. Maˍsaˆ ve awˬ pa lehˬ, Leˍviˆ yoˬ. Leˍviˆ ve awˬ pa lehˬ, Suˉmonˍ yoˬ. Suˉmonˍ ve awˬ pa lehˬ, Yuˇdaꞈ yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇsehꞈ yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ pa lehˬ, Yoˇnaˍ yoˬ. Yoˇnaˍ ve awˬ pa lehˬ, Eˇlaˍkeˍ yoˬ. Eˇlaˍkeˍ ve awˬ pa lehˬ, Meˍleˍ yoˬ. Meˍleˍ ve awˬ pa lehˬ, Mehˇnaˍ yoˬ. Mehˇnaˍ ve awˬ pa lehˬ, Maˍtaˍhtaˆ yoˬ. Maˍtaˍhtaˆ ve awˬ pa lehˬ, Naˍtaˍ yoˬ. Naˍtaˍ ve awˬ pa lehˬ, Daˍviˆ yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ pa lehˬ, Yeˍsehˇ yoˬ. Yeˍsehˇ ve awˬ pa lehˬ, Awˇbehˆ yoˬ. Awˇbehˆ ve awˬ pa lehˬ, Bawˇzaˆ yoˬ. Bawˇzaˆ ve awˬ pa lehˬ, Saˍlaˍmonˍ yoˬ. Saˍlaˍmonˍ ve awˬ pa lehˬ, Naˍsonˍ yoˬ. Naˍsonˍ ve awˬ pa lehˬ, Aˍmiˆnaˍdaˆ yoˬ. Aˍmiˆnaˍdaˆ ve awˬ pa lehˬ, Aˍranˍ yoˬ. Aˍranˍ ve awˬ pa lehˬ, Heˍsaˍronˍ yoˬ. Heˍsaˍronˍ ve awˬ pa lehˬ, Hpaˍrehˆ yoˬ. Hpaˍrehˆ ve awˬ pa lehˬ, Yuˇdaꞈ yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ pa lehˬ, Yaˍkoˆ yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ pa lehˬ, Iˉcaˆ yoˬ. Iˉcaˆ ve awˬ pa lehˬ, Aˍbraˍhanˍ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa lehˬ, Teˍraˆ yoˬ. Teˍraˆ ve awˬ pa lehˬ, Naˍhkawˍ yoˬ. Naˍhkawˍ ve awˬ pa lehˬ, Seˍroˆ yoˬ. Seˍroˆ ve awˬ pa lehˬ, Raˍgawˇ yoˬ. Raˍgawˇ ve awˬ pa lehˬ, Hpaˍlehˆ yoˬ. Hpaˍlehˆ ve awˬ pa lehˬ, Heˍbaˆ yoˬ. Heˍbaˆ ve awˬ pa lehˬ, Saˍlaˆ yoˬ. Saˍlaˆ ve awˬ pa lehˬ, Kaˍiˉnaˍ yoˬ. Kaˍiˉnaˍ ve awˬ pa lehˬ, Aˍhpaˍyaˆ yoˬ. Aˍhpaˍyaˆ ve awˬ pa lehˬ, Seˍmaˆ yoˬ. Seˍmaˆ ve awˬ pa lehˬ, Noˉaꞈ yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ pa lehˬ, Laˍmehˆ yoˬ. Laˍmehˆ ve awˬ pa lehˬ, Maˍtuˍsaˍlaˆ yoˬ. Maˍtuˍsaˍlaˆ ve awˬ pa lehˬ, Eˇnawˆ yoˬ. Eˇnawˆ ve awˬ pa lehˬ, Yaˍrehˆ yoˬ. Yaˍrehˆ ve awˬ pa lehˬ, Maˍhaˍleˍlaˆ yoˬ. Maˍhaˍleˍlaˆ ve awˬ pa lehˬ, Kaˍiˉnaˍ yoˬ. Kaˍiˉnaˍ ve awˬ pa lehˬ, Eˇnoˆ yoˬ. Eˇnoˆ ve awˬ pa lehˬ, Sheˍtaˆ yoˬ. Sheˍtaˆ ve awˬ pa lehˬ, Aˍdanˍ yoˬ. Aˍdanˍ ve awˬ pa lehˬ, G'uiˬsha yoˬ.